Aasta on olnud ju
küll eriline, aga edukas, et me ei ole kunagi saanud pidada nii palju lõpuaktusi. Käesolev on meil selle aasta viies aktus ja üldse mitte viimane, et kuu aega siis tuleb üks veel. Kuid see aasta, see sügis, algas meil küll üsna tavaliselt, kui siis ühel hetkel läks asi nagu väga käest ära ja et suur tänu teile, et te peale seda kurba sündmust, kui Sergei nii hulgast lahkus, leidsid ikkagi jõudu edasi õppida. Ja no, mulle tundub, et kui inimene sellises küpses õitsvas eas elust lahkub, siis teha seda veel õppides tundub kuidagi ehti ebaõiglane. Aga Sergei mäletamiseks, palun tõuseme korraks. Aitäh! Et sealt edasi toimetasime nagu koolis ikka, kuni siis märtsi keskpäivas. See oli üsna huvitav moment, kus olime kogu Eesti kutsekooli juhtidega, olime koos Tallinna lähedal, pidasime oma pool aasta nõupidamisi ja konverentsi ja siis öeldi, see oli neljapäevane päev ja öeldi juba seda, et esmaspäevast lähevad koolid kinni. See toimus kuidagi väga ette. Aga täna oleme siin, oleme õpetamise juures ja kui ma nüüd esimesed tunnistused, mis ma algisestasin, see oli vist juba oi, see ei saanudki nädala alguses olla, see sai olla alles eile hommikul ja siis teistega õpetasin alles täna hommikul, siis neid tunnistusi hinnetelehti vaadates oli selline hästi igav tunne, et kõik puha A-d ja V-ed, absoluutselt kõik lõpetajad, kes meil täna on, nii need, kes on kohal, need, kes siis paraku kohal olla ei saa, kõik lõpetasid ju kutsega, tegid edukalt ära kutsetunnistuse, et siit poolt suur tunnustus teile ja eriti suur tänu meie õpetajatele, et kes teid nii kaugele viisida, kas siis õpetades või tagant viitsutades. Ma selle kohalt ei oska öelda, et kuidas see metoodika täpselt käis. Aga tulemus on igates vägev. Ja täna teil on lõpuaktus õpetajate koolis käimise vähemalt selleks õppeaastaks. Sinul, Jaan, ei ole mingisugust pääsu koolis käimisest. Et sul on tarvis veel keskkonnakaitse eriala läbi teha meil. Ja paralleelselt veel õpetajana ka. Et siis on alles kooli ring peal. Hea küll, et tunnistused saate kätte. Kooliaasta saab läbi teie jaoks. Õppimine kindlasti ei lõppe. Kas see siis jätkub tööd tehes, kodus või tõesti koolis edasi õppides, aga sellest pääsu ei ole. Ja nii napp, kui see järele jäänud suvi nüüd ka pole, see on ikkagi suvi ja on mõnus. Et saame seda kasutada, kes küll rohkem töö tegemiseks, kes sellest puhkamiseks. Aga et see on jah päris ootamatu, kui siin kolleegidega rääkides tuleb välja, et ilmselt kolme nädala pärast kohtume uuesti. Mitte, et kolleegide nägemises midagi halba oleks. Et see on alati vahva. Ja kas midagi ilusat
pidupäeva jätku meile. Ja nii kui ma lõpetan, siis ilmselt see kava vahem või hiljem näeb ette seda, et hakkame siis tänase päeva selle sisulise osaga tegelema. Aitäh! Priit Pajusa, Katrin Puur, Laulumaa, esitab Räpina muusikakooli õpilane Arhanna Sandra Arpma, juhendaja Margot Suur. Ja anda välja lõputunnistus järgmistele tekstiilkäsitöö eriala lõpetajatele. Helen Kannela. Anneli Karu. Maris Koka. Jaane Mäesalu. Künni Mänd. Piret Bloom.
Saar. Sirje Teder. Kristi Tenno. Ainike Alla. Liili Lavan. Tiiu Laane. Egle Linnus. Silja Martinson. Anneli Puska. Sandra Rääk. Teiseks, lugeda Räpina aianduskooli statsionaarne töökohapõhine õpe lõpetanud ja anda välja lõputunnistus järgmistele noore maastikuehitaja eriala lõpetajatele. Ja Jevgeni Kisiajev. Valentina Epifanova. Elena Klementjeva. Karina Laajeva. Kalina Luik. Andrei Jaablin. Natalia Mihailova. Olga Rumjantseva. Irina Sergejeva. Mihail Sokolov. Наталья Тимофеева. Ольга Любкова. Тамара Черникова. Лидия Вершинина. Нина Суева. Maria Sepeljova. Nina Afanasjeva. Irina Paskova. Наталья Борисова. Ирина Кормачева. Константин Иванов. Татьяна Коплюнова. Василий Карнауков. Елена Маптина.
Makarenko. Tamara Makarenkova. Tatjana Nikitina. Jelena Savina. Tatjana Sivoglo. Ja Katarina Žiraj. Oma gruppide koordinaator on Inna Nazarova. Pärast kuni. Ja käskidel on alla kirjutanud Rapina aianduskooli direktor Kalle Toom. Margot Suur, Aapo Ilves, sõbralaul. Esitab taas Arhanna Santa. Teen aplausi, Arhanna Santa.
Kas keegi soovib sõna võtta? Austatud herra direktor, kooli pere, lõpetajad ja külalised. Mul on väga rõõm tervitada teid Mastiku, Noore Mastiku õpetaja grupi poolt. Ja mul on väga rõõm tervitada teid Jurtse Ida Virumaa poolt. See on meie teine grup. Ja mina uuesti soovin rääkida, et teie direktor on väga julge inimene. Sest kui me räägime, et avati see grup, see on meie esimene grup, Jurtse, selles formis ibis. Praegu meil on juba palju rohkem, aga see oli meie esimene grup. Ja mina kogu räägin, et teie direktor on julge ja tark inimene. Sest praegu teie koolis, meie Ida-Virumaal, oskavad kõik. Ja kui näiteks meil oli komissiooni liiget, meie lõpetajad rääkisid, et esimene grup ja teine grup rääkisid, et teie kool on väga hea. Et teie pitajad, teie on väga kõrgtase. Ja jana rääkisid, et me soovime edasi õpida. Ja komissiooni liiget rääkisid, võib-olla teha edasi näiteks Linna Aednikud. Sest nad kõik vaatasid meie tood ja meie rääkisid ja me plani teha edasi, mis on võimalus õpida. Ja väga vabandan meie harb eesti keelt. Ja meil on praegu siin ei ole ainult õpitajad ja juhtkond. Me arvame, et praegu meil on sõbrad. Sest minu juba reaktsion varam, et kui me siin tulime esimene kord, me natukene kartame meie poolt. Ja minu vaatame, et teie и питает, как на такой карте мейт, то есть мист мейт порт твоя отада. А как правило, мы тулими нагу коду. То есть мы ватам и син, вяга цибрель куда не месит, я вага тарка ты не месит. Я мы ватам и куда с нас соют мили абистада, эт мея и давирум оли илукс, пара мне илукс, а это теле. Правило мы целили астар, мы алгасами и пида эсти кельт, и питая койдула. Ja meie lõpetajad reageerivad õpilased ja lõpetajad reageerivad, et kui meil Ida Virumaal oli nii hea eesti keelne õpetaja, me juba kõik hästi rääkisime eesti keelt. See oli minu arvanud, et see väga tore. Ja kui me näiteks räägin teised inimesed, riigi asutusest, minu räägin, et see projekt, see tõeline integratsiooni projekt. Kui näiteks inimesed tulid, näiteks kultuurimajas ja istuvad ja räägivad, vaatavad, mis tam kirjutas ja räägivad oma vahel ja pärast nad väljavad ja unustavad. Aud see minaran tõesti see tõeline integratsiooni projekt. Sest praegu meie inimesed räägivad, et Rjabinas elavad nii helad inimesed, nii helad, see nii hea koht. See on ja minaran see väga tore. Mis te arvate? Ну, августа мина совиксен тенада, мия хео коллег, мина хео сыбыря, мия хео юльцев, хео инимены се хео директоры. Каля, мина тенам тейт, я мия мия группе, мия тенам тейт. Я эрмени группка тенам тейт. Thank you.
Ja me sooviksime teha nii, et igal ipitajal, kes meie tootas, oli meie poolt mäli, natukene mäli. Ja me tegime isiklik kingitused, isiklik, kes on nimi, iga ipitaja on nimi. Карен, палом сия. Свера, палом сия. Янина вата над синме леми кипитая Марко, палом сия. Вы была моя Анна не директоре, а я ты вы сверли. Свер, выпки палом. Симка Диокс. Kutsun teid meile küllalisi. Me ei kahe kakult. Ja me soovin rääkida, et ma ei oska kas võin rääkida isegi. Me sõbrame koduga. Kak? Ma praegi sõbrame. Ми будем дружить домами. Такого нет. Нет, в Эстонской пище. Me sõbrame... Linna, Linna. Ну, Юрце, мы сыграем. Учителей, поблагодарить всех работников и общежития, и училища. Спасибо вам огромное. Здоровья вам всем, счастья и успехов, процветания училищу. Инна Николаевна, мы вас тоже благодарим за то, что мы попали сюда, в это чудесное место. Это было на рекаде. Огромное спасибо за то, что мы к вам попали. И еще раз, Инна Николаевна, мы тоже хотим вас поздравить с этим праздником и подарить подарок.
Kas keegi soovib veel sõna võtta? Sveta, palun. Armsad koosviibijad, sõnad said otsa, emotsioonid on üle, aga ma siiski tahaks teid kõiki tänaga, te siia täna tulite. Тоже, что вы успели сюда приехать, так далеко ведь. Мы надо говорить. Все мои яки, это сын, по праву, сын и юли пару и не месяц. Тули айна в Юкс-Хорманде, производитесь. Мы не пытаем кейт, сада проценте. Писалка си пипи, да я лепитесь. А она тотала. Система он то пяли, она пик тотала. Это. Он лето собе си пула, а здесь все нахуй на кауру. Это... Nagu te nägite, mina sain täna kõige rohkem pakku. Mina võitsin. Kõige mulle meeldib alati jagada ka kõike, mis mul on. Ja tegelikult olen ma praegu natukene selline väga... Ma olen teile väga rõõmus kõige selle üle, et teid on siin on nii nii-öelda meie helitusnimega kutsutud narvakad ja tekstiilikud, kes on mulle ka väga südamelähedased. Ja narvakad sellepärast, et esimene õppimine tuli selliselt korraldada, et ööbisite Moostes. Pommitse? Mooste, noč Mooste. Ekskursia. Ei tak tašo. Eta pa očin emotsionalne ja očin klasno. Ma pean natuke rääkima vene keelt sellepärast, et inimesed saaksid ka aru, ma neil üldse tahan. Я очень рада, что вы все-таки кончили, и этот год был особенный для всех. И очень благодарю вас за то, что вы закончили, и особенно Инночка. Я, конечно, хочу благодарить предприятие, где вы были на практиках, и töökohapõhine ei jätas natsid. Spassiba ma. Ja kindlasti tekstiilikud väga emotsionaalne Vilniuses käib täpselt enne koronat, nii et väga äge ja ma tõesti südamest õnitlen ka teid kõiki, sest ma tean täpselt, mis on, mis töö on selle taga, et te siia toolin jõuaksid. Et väga tublid oleta. Et teid on ka harukohtselt palju see aasta, et väga tublid õpetavad ka muidugi. Tekstiili õpetada, ilma nüüd, et ta on raske sinna tooli jõuda. Nii et õnnitlen teid veelkord kõiki. Tänan kaastöötajad, kolleege, oma õpetajad kindlasti eriti, et te lõpuni vastu pidasite ühel või teisel moel. Ikkagi ma olen väga tänulik. Nii et ilusat suve lõpupoole. Ka sügis on väga ilus aasta aeg. Raugime siis seda, mis meile on antud. Aitäh! Kas keegi soovib veel sõna võtta? Kui ei soovi, siis sellega lõpetame aktuse ühislauluga Andrei Klaas Räpina laul.
Mõnitlemine ja pildistamine toimub koolimaja ees.